Бүлүүгэ күүстээх дьону үйэтитэр киинэ устуута саҕаланна. Хартыына дьоруойдара бу сиртэн төрүттээх үс бухатыыр уоттаах сэрии буойуннарын Алексей Васильев, Мордьоноохобу Василий Степанов Бучугураһы итиэннэ Никита Докторов Бычырдааны оонньоон көрдөрүөхтэрэ. Үс бухатыыр тойуга киинэ айар бөлөҕүн Саха сирин народнай артыыската Зоя Багынанова салайар. Бучугурас соҕотох төрөппүт кыыһа Бүлүү куоратыгар олорор. Доруобуйа харыстабылын туйгуна Любовь Семенова билигин 73 хаарын санныгар уулларбыт кырдьаҕас киһи диэҕи төрүттэрин удьуордаан күн бүгүнүгэр диэри сүүрүүнэн дьарыктанар. Аҕам Степанов Василий Иннокентьевич таптаан дьоннор норуот норуот буоллаҕына норуоттары Бочугурас диэн ааты иҥэрбиттэр. Аҕата буоллаҕына Улар диэн. Мин иннибэр биир уол төрөөн өлбүтэ эһэм Семен Елисей Семенович ийэм аҕата ону ииттэ ылбыт уолу онтон биир сааһыгар өлөн хаалбыт өлбүтүн кэннэ миигин биир сааспар эмиэ эһэм ылан ииттэр. Оттон Күүстээх Мордьуноохоп кыыһа эмиэ Бүлүү куоратыгар республикаҕа аатырбыт Кындыл аатынан норуот театрын өр сылларга салайан кэлбит Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Маргарита Соколова буолар. Аҕам туохпа гиэнэ хаана барыта миэхэ тымырбар сүүрэр эбит. Хайда эрэ киһи олоҕор төһө да били сэрии суоҕун иһин ытыыр-ыллыыр күннэр син биир бааллар. Олох диэн олох олору хорооннук мүччүргэннээх ырылардаах буолар. Оннук кэмнэргэ мин Аҕам хаартыскатын куруук бэйэбэр бу медальон курдук уктан кып-кыракый баар. Онно аҕам хааската эбэһээт иннибэр, комоппар, сибэйэнэн тураллар. Бу икки уос номоҕо буолбут күүстээх дьон кыргыттарын кытта устар бөлөх Бүлүү куоратыгар кэлэн көрүстэ, ахтыылары хомуйда. Онтон үс бухатыыр тойуга уус-уран аҥаардаах документальнай киинэ Улуу Кыайыы 70 сылыгар анаан тахсара күүтүллэр. Сүрүн оруолларга Саха театрын артыыстара оонньууллар, ону сэргэ Үөһээ Бүлүүтээҕи норуот театрын артыыстара эмиэ кыттыыны ыллылар. Саха саарыннарын үтүө аата үйэлэргэ өлбөөдүйбэтин, үүнэр көлүөнэ ыччакка үтүө холобур буоллун диэн бу киинэ уһуллуута саҕаланна. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа.